àmọ́ èmi gbàgbọ́ pé kádàrá wà, kádàrá ò sì ṣe é yí padà. Bàbá wa sọ̀rọ̀ kádàrá, kí ni kádàrá? Orí tá a gbé wáyé ara kádàrá wa ni, nítorí wípé orí tó gbé wáyé òun ló máa sọ̀rìn àjò tẹ́sẹ̀ máa rìn. Lára kádàrá òun lórí wà. Àwọn òbí tó bí ẹ ara kádàrá ni o, nítorí ìwọ kọ́ ló yan òbí tó bí ẹ. Elédùmarè ló ti mọ̀ọ́mọ̀ tó tù ẹ́ sí ọ̀nà ọbẹ̀. Kádàrá nìyẹn tí ò dẹ̀ ṣe é yí, nítorí wípé o lè wọnú òbí mi kan tó ẹbí. Tó o bá ti ẹ̀ délé ayé tó yan òbí mi, èyí tó bí ẹ tó dẹ̀jẹ̀ lé ẹ lórí kò ṣeé yẹ̀.